ուրախ եմ, որ ձեզ կը տեսնեմ եւ կ'աղօթեմ, որ ինչպէս անցեալին, աս բոլոր սրահը լեցուի, որպէսզի Տէրոջը խօսքը մտիկ ընենք։ Իրականութեան մէջ, սիրելիներ, աշխարհս ալ կ'անցնի, անոր ցանկութիւնն ալ, բայց ան որ Աստուծոյ կամքը կը կատարէ, անիկա յաւիտեան կը մնայ։ Եւ փառք ըլլայ Տէրոջը ձեզմէ ամէն մէկուն համար, որ հոս էք, ուրախութեամբ ձեզ կը բարեւեմ եւ ձեզի կ'ըսեմ՝ բարի եկած էք։ Ինչպէս գիտէք, Հռովմէացւոց գիրքը սկսած էինք ժամանակէ մը ի վեր եւ հասած ենք վերջին գլուխը, որ է 16-րդ գլուխը։ Եթէ կարդալու ըլլաք 16-րդ գլուխը, բոլոր բարեւներ են։ Ի՞նչ բան կայ, որ պէտք է կարդանք 16-րդ գլուխը։ Այնպիսի ճշմարտութիւններ մէջտեղ կը բերէ Պօղոս առաքեալ, անշուշտ Աստուծոյ Հոգիովը, Սուրբ Հոգիովը, որ կ'արժէ, որ մենք ալ կարդանք, թէպէտեւ անուններով լեցուն է, բայց կարդանք եւ հասկնանք, թէ ինչու էր, որ Աստուած ուզեց, որ Պօղոս առաքեալը աս 16-րդ գլուխով վերջացնէ Հռովմէացւոց գիրքը։ Իրականութեան մէջ Հռովմէացւոց գիրքը Պօղոս առաքեալ գրեց, երբ ինք Հռոմ չէր տակաւին, իրմէ առաջ Պետրոս առաքեալ գնաց Հռոմ եւ հոն նահատակուեցաւ։ Ասկէ առաջ ձեզի, որքան որ կը յիշեմ, ըսած էի, երբ ուզեցին Պետրոս առաքեալը խաչել, հռովմէացի հեթանոս թագաւորը կամ կառավարութիւնը ուզեց, որ Պետրոս առաքեալ խաչուի։ Պետրոս ըսաւ. «Ես արժանի չեմ իմ Տէրոջս պէս խաչուելու, իմ գլուխս վար եւ ոտքերս վեր խաչեցէք»։ Կրնա՞ք երեւակայել, սիրելիներ, Հոյեր Թաս անունով գիրք մը կարդացեր եմ անցեալին, որ Պետրոս առաքեալ երբ կը տեսնէ, որ բռնուեցաւ, կ'ըսեն՝ փախաւ։ Փախաւ եւ երբ կը փախէր հռովմէացւոց սահմաններէն, Տէր Յիսուս երեւցաւ իրեն եւ ըսաւ. «Հո՞ւ երթաս, Պետրոս, հո՞ւ երթաս, ո՞ւր կ'երթաս»։ Ըսաւ. «Ես կը փախչիմ, քանի որ զիս կ'ուզեն խաչել»։ Յիսուս ըսաւ, եւ դառնալով Յիսուսի ըսաւ. «Դուն ո՞ւր կ'երթաս»։ Ըսաւ. «Ես ալ կ'երթամ, որ նորէն խաչուիմ քու տեղդ»։ Պօղոս առաքեալ արթնցաւ եւ աս տեսիլքով ետ վերադարձաւ եւ ինքզինքը կառավարութեան յանձնեց։ Ասիկ եկեղեցական պատմութեան մէջ կարդացած եմ անցեալին։ Եւ ըսաւ. «Զիս իմ Տէրոջս հետ պէս մի խաչէք, ես արժանի չեմ իմ Տէրոջս պէս խաչուելու։ Իմ գլուխս վար եւ ոտքերս վեր խաչեցէք»։ Եւ այդպէս խաչեցին եւ պտտցուցին բոլոր Հռոմի պալատին չորս կողմը։ Ի՞նչ կ'ըսէք, ո՞վ էր յաղթողը, Հռոմի կառավարութի՞ւնը։ Ոչ, սիրելիներ, Հռոմի կառավարութիւնը տեսաւ, որ չի կրնար գլուխ ելլել։ Ի վերջոյ Ներոնի ատենը ըսին, որ մենք պէտք է քրիստոնէութիւնը ընդունինք, թէ ոչ բոլոր աշխարհ քրիստոնէութեան պիտի դառնայ։ Հալածանքը կեցաւ, բայց ձեզի ըսեմ, սիրելիներ, տարածանքն ալ կեցաւ։ Երբ հալածանք կայ, հոն տարածանք կայ։ Տէրը մեզ հաւատարիմ պահէ մինչեւ մեր վերջին շունչը։ Ուրեմն Հռովմէացւոց վերջին գլուխն է, որ հասած ենք, եւ այսպէս կը կարդանք, նայեցէք, առաջ խորհեցայ, որ բոլոր անուններ են, բայց անանկ ճշմարտութիւններ մէջտեղ եկան, եւ որ սերտեցի աս անունները, որոնք էին աս անունները, որ Պօղոս առաքեալ մի առ մի կը յիշէ։ Ձեզի կը յանձնեմ մեր Փիբէ քոյրը, որ Կենքրայի եկեղեցւոյն սպասաւորն է, որպէսզի զանիկա ընդունիք Տէրոջմով, ինչպէս սուրբերուն արժան է, եւ անոր խնամք տանիք ինչ բանի մէջ, որ ձեր օգնութեան կը կարօտի, քանզի ինք ալ շատերու խնամք տարաւ եւ ինծի ալ»։ Ո՞վ էր աս Փիբէ քոյրը։ Այս հեթանոս կռապաշտ հռովմէական կառավարութեան մէջ Աստուած ունէր իր վերստին ծնած զաւակները, Քրիստոսի ճշմարիտ վկաները, որոնք Յիսուսը սրտերնին մէջ ունենալով, ուրախութեամբ եւ հրճուանքով կ'երթեւեկէին Հռովմի պալատները, բայց ինչպէ՞ս եւ ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ ասոնք կը պտտէին պալատին չորս կողմը եւ ինչպէ՞ս կը պտտէին։ Որովհետեւ Պօղոս առաքեալ կը գրէ. «Ո՞վ պիտի զատէ մեզ Քրիստոսի սէրէն, տառապա՞նքը, կամ նեղութի՞ւնը, կամ հալածա՞նքը, կամ սո՞վը, կամ մերկութի՞ւնը, կամ վտա՞նգը, կամ սո՞ւրը, ո՞վ պիտի զատէ մեզ Քրիստոսի սէրէն»։ Հռովմէացիս 8:35-ի մէջ այսպէս կը գրէ, 8:37-ի մէջ այսպէս կը գրէ. «Ամէն բաներու մէջ ալ աւելի յաղթող կ'ըլլանք անով, որ մեզ սիրեց»։ Ամէն բաներու մէջ ալ աւելի յաղթող կ'ըլլանք։ Պօղոս առաքեալ ի՞նչ կ'ըսէ, գլխատումները, բանտարկումները, շղթաները, ի՞նչ ըսել կ'ուզես, մենք այս բոլորին մէջ ալ աւելի յաղթող կ'ըլլանք։ Ինչպէ՞ս։ Անով, որ մեզ սիրեց։ Ո՞վ մեզ սիրեց։ Երրորդութիւնը մեզ սիրեց։ Հայր Աստուած այնպէս սիրեց զիս, մինչեւ իր միածին որդին տուաւ, որպէսզի ամէն ով որ անոր հաւատայ, չի կորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ։ Յիսուս այնպէս սիրեց զիս, անոր որդւոյն Տէր Յիսուս Քրիստոսի արիւնը զիս եւ մեզ ամէն մեղքէ կը սրբէ։ Սուրբ Հոգին այնպէս սիրեց եկեղեցին, որ տակաւին աշխարհի մէջ է եւ կը գործէ մեր սրտերուն մէջ։ Երբ որ Աստուած մեզի հետ է, այս երրորդութիւնը ինծի հետ է եւ քեզի հետ է, ո՞վ կրնայ քեզի եւ ինծի հակառակ ըլլալ։ Ինչպէս ըսին, ձեր սուրը մեր պարանոցը։ Եւ ուրախ թէ այս տեսակներու, եւ ուրախ թէ, փառք ըլլայ Տէրոջը։ Այս ամէն բաներու մէջ ալ աւելի յաղթող կ'ըլլանք անով, որ մեզ սիրեց, վասնզի ես հաստատ գիտեմ, հաստատ գիտեմ, կարծեմ, թերեւս, no, հաստատ գիտեմ, I know I have believed, I know, գիտեմ, հաստատ գիտեմ, անով, որ մեզ սիրեց, վասնզի հաստատ գիտեմ, թէ ոչ մահը եւ ոչ կեանքը, եւ ոչ հրեշտակները, եւ ոչ իշխանութիւնները, եւ ոչ զօրութիւնները, եւ ոչ ներկայ բաները, եւ ոչ գալու բաները, եւ ոչ բարձրութիւնը, եւ ոչ խորունկութիւնը, եւ ոչ ուրիշ արարած մը կրնայ մեզ զատել Աստուծոյ սէրէն, որ Քրիստոս Յիսուս մեր Տէրոջմէն է։ Ամէն եւ ամէն։ Իրապէս, սիրելիներ, Պօղոս առաքեալ, Պօղոս իրապէս ընտիր աման մըն եղաւ, ընտիր աման մը։ Կ'ուզէի, որ կարդանք 9-րդ գլուխը։ Պօղոս առաքեալ Սեմի որդին էր, Սեմ, Քամ եւ Յափէթ։ Պօղոս առաքեալ Սեմի որդի էր։ Բայց Սօղոս, որ Պօղոս առաքեալն է, անշուշտ անունը փոխուեցաւ, տակաւին աշակերտներուն դէմ սպառնալիք ու մահ փչելով, քահանայապետին քով գնաց եւ անկէ թուղթեր ուզեց Դամասկոս ժողվարանը տանելու, որպէսզի եթէ այն ճամբուն հետեւողներ գտնելու ըլլայ, այրեր կամ կիներ, կամաց կապած Երուսաղէմ բերէ։ Աս էր Սօղոս, աս էր Պօղոս առաքեալի original կեանքը։ Յիսուս կ'ընէ տարբերութիւնը։ Յիսուս ըրաւ տարբերութիւնը իմ կեանքիս մէջ։ Ոչ թէ գիտութիւնը, շատեր գիտեն Յիսուսի մասին, շատեր կը խօսին Յիսուսի մասին։ Գիտութիւնը զիս չի փոխեր։ Քրիստոսը ընդունիլ իբրեւ իմ անձնական փրկիչս եւ ըսել. «Տէր Յիսուս, քեզ կ'ընդունիմ իբրեւ իմ անձնական փրկիչս»։ Պօղոս առաքեալ ըսաւ, եւ Տէրը ըսաւ անոր, Անանիայի կը խօսի. «Դուն գնա, այդ մարդը ինծի համար ընտիր աման մըն է», Սօղոսի համար կ'ըսէ, որ Պօղոս առաքեալն է, «իմ անունս կրելու հեթանոսներուն, թագաւորներուն, Իսրայէլի որդիներուն առջեւ, քանզի ես անոր պիտի ցուցնեմ, թէ որչափ պէտք է իրեն իմ անուանս համար նեղութիւն կրել»։ Եւ կրեց։ Պօղոս առաքեալ ամէն տեղ, ուր որ գնաց, նեղութիւն կրեց, տառապանք, նեղութիւն։ Եւ կ'ըսուի, թէ Պօղոս առաքեալ, երբ որ պիտի գլխատուէր Հռովմի մէջ, հռովմէական պատմութիւնը եկեղեցական պատմութեան մէջ կարդացեր էի անցեալին, կ'ըսէ, երբ անոր գլուխը կտրեցին, անոր գլուխը այդ Հռովմի պալատի աստիճաններէն վար գլորուէր, բայց իր լեզուն կ'ըսէր. «Յիսուս, Յիսուս, Յիսուս»։ Աս էր Յիսուս Պօղոս առաքեալի համար։ Աս էր Պօղոս անցեալի սուրբերուն համար, աս էր Քրիստոս անցեալի սուրբերուն համար։ Եւ հոս կ'ըսէ. «Ձեզի կը յանձնեմ», պիտի վերջացնէ Հռովմէացիներուն գիրքը։ Եւ հոս կը տեսնենք ինչպէս սէր ունի աս հռովմէացի հեթանոսներուն վրայ, որոնք Քրիստոսը ընդունած են, եւ չի կրնար վերջակէտ դնել, եւ կը սկսի 16-րդ գլուխը, եւ կ'ըսէ. «Ձեզի կը յանձնեմ մեր Փիբէ քոյրը, որ Կենքրայի եկեղեցիին սպասաւորն է, որպէսզի զանիկա ընդունիք Տէրոջմով, ինչպէս սուրբերուն արժան է, եւ անոր խնամք տանիք, ինչ բանի մէջ որ ձեր օգնութեան կը կարօտի, քանզի ինք ալ շատերու խնամք տարաւ, ինծի ալ»։ Աս Փիբէ քոյրը Կենքրայի եկեղեցւոյ մէջ յոյն էր աս քոյրը, բայց եւ այնպէս Տէր Յիսուսը երբ որ ընդունեց, բոլորովին իր կեանքը փոխուեցաւ եւ սկսաւ բոլոր Աստուծոյ զաւակները իր տունը հրաւիրել, եւ ինքը հարուստ տիկին մըն էր, եւ բոլորին կ'օգնէր ամէն կերպով, թէ իրենց հիւրասիրելով, թէ նիւթականովը ամէնուն կ'օգնէր եւ խնամք կը տանէր։ Եւ կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ. «Ձեզի կը յանձնեմ զինքը, մի մոռնաք զինքը, որովհետեւ շատերուն հոգ տարաւ, ինծի ալ հոգ տարաւ։ Բարեւ ըրէք Պրիսկէի եւ Ակուիղասի, Քրիստոս Յիսուսով իմ գործակիցներուս, որոնք իմ կեանքիս համար իրենց պարանոցները տուին, որոնցմէ ոչ թէ միայն ես շնորհակալ կ'ըլլամ, հապա հեթանոսներուն բոլոր եկեղեցիներն ալ։ Բարեւ ըրէք Պրիսկէի եւ Ակուիղասի»։ Ո՞վ էին Պրիսկէն եւ Ակուիղասը։ Ասիկա կը գտնանք, սիրելիներ, Գործք Առաքելոց 18-րդ գլխու մէջ։ Ասկէ ետեւ Պօղոս Աթէնքէ զատուելով Կորնթոս եկաւ եւ հրեայ մը գտաւ Ակիւղաս անունով, ծնունդով Պոնտացի, որ իր Պրիսկիղէ կնոջ հետ նոր եկեր էր Իտալիայէ, Կիւղոտիոսի հանած հրամանին համար, որ բոլոր հրեաները Հռովմէն հեռանան, եւ անոնց քով գնաց։ Հռովմայեցիք սկսան ատել իսրայէլացի ժողովուրդը եւ ըսին, որ ամէն անոնք, որոնք իսրայէլացի են, Հռովմը պէտք է ձգեն, եւ դուրս ըրին զիրենք։ Եւ ասոնք երկուքը միասին, Ակիւղաս եւ Պրիսկիղա միասին վռնտուեցան։ Եւ որովհետեւ ինք արհեստակից էր, անոնց հետ կեցաւ։ Ասոնք վրաններ կը շինէին։ Աս տէր եւ տիկին վրաններ կը շինէին։ Եւ Պօղոս առաքեալն ալ վրաններ կը շինէր։ Պօղոս առաքեալ ասոնց միացաւ, վասն զի արհեստով վրանագործ էին։ եւ ամէն շաբաթ օրերը ժողվարանի մէջ կը խօսէր եւ հրեաները եւ յոյները կը համոզէր։ Ու երբ Շիղա եւ Տիմոթէոս Մակեդոնիայէ իջան, Պօղոսի հոգին եռանդով պարպուած ըլլալով, հրեաներուն վկայութիւնով կը հաստատէր թէ Յիսուս Քրիստոսն է։ Անոնք ալ երբ դէմ կեցան ու կ'այրէին, ինք հանդերձները թօթուելով ըսաւ անոնց. «Ձեր արիւնը ձեր գլուխը, ես անպարտ եմ, ասկէ ետեւ ես հեթանոսներուն պիտի երթամ»։ Սիրելիներ, իրապէս ամէն բաները բարիի գործակից կ'ըլլան անոնք, որ զԱստուած կը սիրեն։ Թշնամին խորհեցաւ, որ Պօղոս առաքեալը պիտի լռեցնէ։ Բայց գիտէ՞ք ինչ ըրաւ։ Հեթանոսներուն դուռը բացուեցաւ։ Եւ մեզի, մեր հայերուն համար հեթանոսներուն դուռը բացուեցաւ։ Եւ Աւետարանը լեցուցին բոլոր աշխարհը, մինչեւ Հայաստան աշխարհը մեզի եկաւ։ Եւ անկէ երթալով մտան մէկուն տունը, որուն անունը Յուստոս էր, աստուածավախ մարդ մը, որուն տունը ժողվարանին կից էր։ Եւ ժողովրդապետը Կրիսպոս իր բոլոր տունովը հաւատաց Տէրոջը, եւ կորնթացիներէն շատերը լսելով հաւատացին եւ մկրտուեցան։ Իրապէս Սատանան զարմացաւ։ Սատանան չի գիտնալով Աստուծոյ կամքը կը կատարէ, կը դառնայ ու կը դառնայ ու կը դառնայ, կը տեսնէ, որ ինքը ուզած է թշնամանալ, Աստուծոյ գործը կեցնել, բայց Աստուծոյ Հոգին ինքը ուզէ կամ չուզէ, Աստուծոյ Հոգին գործած է իրեն հակառակ եւ զինքը գործածելով։ Կը զարմանամ ես Աստուծոյ գործին։ Աստուծոյ գործին կը հիանամ։ Եւ գիշերը տեսիլքի մէջ Տէրը ըսաւ Պօղոսի. «Մի վախնար, Պօղոս, հապա խօսէ եւ լուռ մի կենար, վասն զի ես քեզի հետ եմ, եւ մէկը քեզի դէմ պիտի չելլէ, քեզի վնաս մը հասցնելու, քանզի այս քաղաքին մէջ ես շատ ժողովուրդ ունիմ»։ Եւ Պօղոս հոն տարի մը եւ վեց ամիս կեցաւ եւ Աստուծոյ խօսքը անոնց մէջ կը սորվեցնէր, մինչեւ որ բդեշխներ եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն Տէրոջը խօսքը լսեցին եւ շատերը Տէրոջը դարձան։ Այս է մեր Տէրը։ Կը սկսի այս Փիբէ քրոջը, Պրիսկէ եւ Ակուիլասի կը հանդիպինք Գործք Առաքելոց 18:1-4-ի մէջ, որ ձեզի կարդացի արդէն։ Եբրայեցւոց 19:24-ի մէջ այսպէս կը կարդանք։ Աւելի շիտակ է, աւելի քոյրերու ծառայութիւնը եկեղեցւոյ մէջ։ Սիրելի քոյր եւ տիկին, ինչ որ կ'ընես Տէրոջը գործին մէջ ըրէ, որպէս թէ Տէրոջը։ Առաքեալը 35 անձերու անուններ կու տայ աս գլխուն մէջ, որոնցմէ վեցը տիկիններու անուններ են։ Հիմա պիտի կարդամ ձեզի։ Ասոնք 35 անձերը, ասոնցմէ վեցը տիկիններու անունն է։ Քրիստոս, քրիստոնէութիւնն էր կնկան մակարդակը, Քրիստոս եւ քրիստոնէութիւնն էր, որ կնկան մակարդակը բարձրացուց այն մակարդակին, որ աստուածային ծրագրին մէջն էր։ Քրիստոս եւ քրիստոնէութիւնն էր, որ կնկան մակարդակը բարձրացուց եւ հասաւ Աստուծոյ եւ այն մակարդակին, որ Աստուծոյ ծրագրի մէջ էր։ Անոր համար 16:1-2-ի մէջ կ'ըսէ. «Ձեզի կը յանձնեմ մեր Փիբէ քոյրը, Կենքրայի եկեղեցւոյն սպասաւորն էր, ինք հեթանոս մըն էր»։ Աս Փիբէ քոյրը հեթանոս մըն էր եւ Տէրը ընդունեց, որոշեց, որ իր անունը պահէ, կեանքը նոր, գործունէութիւնը Կենքրայի եկեղեցիին սպասաւորն էր եւ աս տիկինը բաւական հարուստ ըլլալով մեծապէս կը սատարէր Աստուծոյ գործին։ 16:5-էն 11-ը կարդամ ձեզի։ Աւելի շիտակը 3-էն կարդամ։ Բարեւ ըրէք Պրիսկէի եւ Ակուիլասի, Քրիստոս Յիսուսով իմ գործակիցներուս, որոնք իմ կեանքիս համար իրենց պարանոցները տուին, որոնցմէ ոչ թէ միայն ես շնորհակալ կ'ըլլամ, հապա հեթանոսներուն բոլոր եկեղեցիներն ալ, եւ անոնց տանը մէջ եկեղեցիին ալ։ Բարեւ ըրէք Եպենիտոս իմ սիրելիիս, որ Աքիայի առաջին պտուղ մըն է Քրիստոսի։ Բարեւ ըրէք Մարիամի, որ մեր վրայ շատ աշխատեցաւ։ Բարեւ ըրէք Անդրոնիկոսի եւ Յունիայի իմ ազգականներուս եւ գերութեան ընկերներուս, որոնք առաքեալներուն մէջ երեւելիներ են, որոնք ինձմէ առաջ Քրիստոսի եղան։ Կը տեսնէք, սիրելիներ, Պօղոս առաքեալ բարեւ կ'ընէ այս բոլոր քոյրերուն եւ եղբայրներուն, եւ ասոնցմէ ոմանք հեթանոսութենէն քրիստոնէութեան դարձած են Պօղոս առաքեալէն առաջ։ Երեւակայեցէք։ Բարեւ ըրէք Ամբիղա իմ սիրելիիս, բարեւ ըրէք Ուրբանոս մեր գործակցին, Քրիստոս Ուստաքէս իմ սիրելիիս, բարեւ ըրէք Ապեղէսի, որ ընտրեալ է Քրիստոսով, բարեւ ըրէք, որոնք Արիստաբողոսի տունէն են, բարեւ ըրէք Հերովդիոս իմ ազգականիս, բարեւ ըրէք անոնց, որոնք Նարգէսի տունէն են Տէրոջմով, բարեւ ըրէք Տրիփոնէի եւ Տրիփոսէի Տէրոջմով աշխատողներուն, բարեւ ըրէք Պերսիդէ սիրելիին, որ շատ աշխատեցաւ Տէրոջմով, բարեւ ըրէք Ռուփոսի Տէրոջմով ընտրուածին, անոր մօրը եւ իմին։ Աս մայրը, Ռուփոսի մայրը, Պօղոս առաքեալի մայր եղած էր։ Մայր եղած էր, այնքան որ սիրով կապուած էին եւ իրենց պէտքերուն հոգացող, Պօղոս առաքեալի պէտքերուն հոգացող։ Բարեւ ըրէք Ասինկրոսի, Պեղեթոնի, Երմասի, Պատորայի, Երմեսի եւ անոր հետ եղող եղբայրներուն, բարեւ ըրէք Պիղոտոսի եւ Յուլիայի, Ներիոսի եւ անոր քրոջը, եւ Ողոմպասի եւ անոր հետ եղող բոլոր սուրբերուն, բարեւ ըրէք իրարու սրբութեան համբոյրով, բարեւ կ'ընեն ձեզի Քրիստոսի բոլոր եկեղեցիները։ Այս բոլորը, ինչպէս ըսի քիչ մը առաջ, սիրելիներ, Սատանան խորհեցաւ, որ Պօղոսը բանտարկեց, շղթայեց, եւ որպէսզի վստահ ըլլայ, որ Պօղոս առաքեալ չի փախիր, միշտ պահակ մը կը դնէին, եւ այդ պահակը շղթայով կապուած կ'ըլլար Պօղոս առաքեալին, որպէսզի եթէ Պօղոս առաքեալ փախելու ըլլար, անմիջապէս պահակը, եթէ փախէր, կը սպաննուէր անշուշտ պահակը, բայց եւ այնպէս պահակը կ'արթննար, եւ անկարելի էր, որ Պօղոս առաքեալ փախէր։ Բայց եւ այնպէս Աստուած գործածեց այս շղթաները։ Ամէն մէկ պահակ, որ կու գար Պօղոս առաքեալի շղթայուած, այդ պահակը Քրիստոսի աւետարանը կը քարոզէր Պօղոս առաքեալ, եւ այդ անհատը հոն կ'ապաշխարէր։ Աս է Աստուծոյ գործը բանտի մէջ։ Իրապէս, ալէլուիա, իրապէս, ալէլուիա։ Աս էր Աստուծոյ գործը Պօղոս առաքեալի համար։ Պօղոս առաքեալ բանտի մէջ ըլլայ կամ ոչ, Պօղոս առաքեալ պալատի մէջ ըլլայ կամ ոչ, Պօղոս առաքեալ ըլլայ հեթանոսներու մէջ կամ ոչ, հրեաներու մէջ կամ ոչ, մէկ բան ունէր իր մտքին մէջ, ան ալ Քրիստոսը եւ անոր գործը տարածել։ Քրիստոսը եւ անոր սէրը տարածել։ Պօղոս առաքեալ։ Կ'աղաչեմ ձեզի, եղբայրներ, նորէն կը խօսի աղաչելով Պօղոս առաքեալ, որ գիտէք այնպիսիները, որ ձեր սորված վարդապետութենէն դուրս հերձուածողութիւններ եւ գայթակղութիւններ կ'ընեն, անոնցմէ ետ կեցէք։ Որեւէ մէկ վարդապետութիւն, որեւէ մէկ գիտութիւն, որեւէ մէկ ուսուցմունք, որ Աստուծոյ խօսքին մէջ չի մտներ, թշնամիէն է եւ սատանայէն է, եւ պէտք չէ ընդունինք մեր տուներուն մէջ։ Անանկ կ'ըսէ, Մի՛ ընդունիք զանոնք ձեր տուներուն մէջ։ Պօղոս առաքեալ։ Ես շատ լաւ կը յիշեմ։ Ես պզտիկ աղջիկ էի, Եհովայի վկաները եկան մեր տունը Դամասկոս, որպէսզի մեզի իբրեւ թէ վկայեն։ Հայրիկս ներս մտաւ, ըսաւ. «Դուք հոս ի՞նչ գործ ունիք»։ «Մենք Եհովայի վկաներ ենք», ըսաւ։ Հայրիկս ըսաւ. «Հրամմեցէք դուրս։ Մի՛ ընդունիք»։ Անանկ կ'ըսէ, «Մի՛ ընդունիք ձեր տուներէն ներս, մի՛ ընդունիք զիրենք»։ Ինչո՞ւ պիտի չընդունինք։ Կամ Տէր Յիսուս Քրիստոսը կ'ընդունին իբրեւ Աստուծոյ Որդի, մեր Փրկիչը, Երրորդութիւնը եւ Միաստուածութիւնը, Հայր Աստուած, Որդին Աստուած, Հոգին Սուրբ Աստուած, այս երեքը մէկ են։ Եւ ասոնց վկայութիւնը ճշմարտութիւն է։ Ասկէ դուրս որեւէ մէկ բան ճշմարտութիւն չէ, հապա ստախօսութիւն։ Եւ մենք անոնց հետ գործ չունինք։ Վասնզի այնպիսիները մեր Տէրոջը Քրիստոսի չեն ծառայեր, հապա իրենց որովայնին եւ անուշ խօսքերով եւ գովութիւններով պարզամիտներուն սիրտերը կը խաբեն։ Քանզի ձեր հնազանդութիւնը ամէնուն հասած է, ուստի ձեր վրայ ուրախ եմ, բայց կ'ուզեմ որ իմաստուն ըլլաք բարիին, իմաստուն ըլլաք բարիին եւ միամիտ չարին։ Եւ խաղաղութեան Աստուածը խորտակէ Սատանան շուտով ձեր ոտքերուն տակ։ Մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը ձեզի հետ ըլլայ։ Միշտ Պօղոս առաքեալ այսպէս կը վերջացնէ. «Քրիստոսի շնորհքը», որովհետեւ առանց անոր շնորհքին մենք բոլորս ոչինչ ենք։ Շնորհք ըրաւ մեզի, շնորհք Աստուծոյ որպէս ցօղ, շնորհք որ գտայ խաչին քով, շնորհք անհուն եւ տեւական, շնորհք, Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը ինձ եւ մեզի բաւական։ Փառք ըլլայ Տէրոջը։ Հոս բարեւ կ'ընեմ ձեզի Դիմիթրիոս իմ գործակիցս, եւ Ղուկիոս եւ Յասոն, եւ Ստիպատրոս իմ ազգականներս։ Ասոնք բոլորը, Դիմիթրիոսը իր գործակիցն էր, եւ Ղուկիոսը, եւ Յասոնը, եւ Սոստեպետրոս իմ ազգականներս։ Ասոնց բոլորին վրայ Պօղոսի ազդեցութիւնով, ազդեցութիւնը ինկած էր եւ Տէրը գտած էին այս անունները։ Անոր համար չուզեցի 16-րդ գլուխը անտեսել։ Անուններով լեցուն է, բայց եւ այնպէս ճշմարտութիւնով ալ լեցուն է, ճշմարտութիւններով լեցուն է, որ մեզի օգտակար է։ Բարեւ կ'ընեմ ձեզի Տէրոջմով, ես ալ Տերտիոս, որ այս թուղթը գրեցի։ Տերտիոսը Պօղոս առաքեալի գրագիրն էր, որովհետեւ Պօղոս առաքեալի աչքերը, երբ որ Յիսուսը իրեն յայտնուեցաւ Դամասկոսի ճամբուն վրայ, այդ լոյսէն աչքերուն լոյսը կորսնցուց։ Եւ եթէ կը յիշէք, սերտած էինք, այդքան կուրացած էր, որ զինքը բռնելով տարին, որպէսզի Դամասկոսի այդ Անանիա փողոցը, այդ փողոցը տակաւին կայ, Հանանիէ կ'ըսէին Դամասկոսի մէջ, որ ես շատ պզտիկ աղջիկ եղած ատենս Ամերիկայէն եւ Անգլիայէն այցելուներ կ'ունենայինք եւ կ'ուզէին տեսնել այդ տեղը, ուր Պօղոս առաքեալ իր աչքերուն լոյսը ետ վերստացաւ։ Եւ հայրիկս մեզի կ'ըսէր, որ դուք տարէք զիրեն, կը տանէինք զիրեն։ Նոյն ատեն Պօղոս առաքեալի այդ զամբիւղով, որ իջեցուցին զինքը վար, հոն ալ Դամասկոսի ճամբուն վրայ էր, եւ զանոնք կը տանէինք հոն ալ եւ կը ցցնէինք իրենց, ուր որ Պօղոս առաքեալը զամբիւղով վար իջեցուցած էր։ Եւ զարմանալի է, որ բարեւ կ'ընէ Տէրոջ մօտ Եւտիոս, որ այս թուղթը գրեցի։ Ատկէ ի վեր Պօղոս առաքեալի աչքերը պէտք եղած զօրութիւնը չունէին եւ միշտ ինքը կ'ըսէր եւ իր քարտուղարը կը գրէր։ Ուրեմն հոս կ'ըսէ, որ Տերտիոս, որ աս թուղթը ձեզի գրեցի, ձեզի բարեւ կ'ընեմ, բարեւ կ'ընէ Գայիոս, իմ ու բոլոր եկեղեցիիս հիւրընկալը, բարեւ կ'ընէ ձեզի Երաստոս, քաղաքիս գանձապետը, եւ Օրաստոս եղբայրը։ Նայեցէք, քաղաքին գանձապետը Տէրը ընդուներ է։ Ինչպէ՞ս եղաւ։ Ինչպէ՞ս եղաւ ասոնք բոլոր Տէրը ընդունեցին, սիրելիներ։ Ինչպէս ըսի, բոլոր Պօղոս առաքեալին կը կապէին, որ Պօղոս առաքեալ չի փախչի։ Եւ Պօղոս առաքեալ, երբ որ հոն նստեր էր, ուզեն չուզեն Պօղոս առաքեալի մտիկ պիտի ընեն, ուրեմն Պօղոս առաքեալ կը քարոզէր Յիսուս Քրիստոսը, եւ անոնք Յիսուսը կ'ընդունէին։ Զարմանալի է, սատանան կը գործէ, Աստուած կը գործէ իր կերպերովը, իր միջոցներովը, եւ սատանան կը շպարի։ Կը շպարի, այո, փառք Տէրոջ։ Մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը ձեր ամէնուն հետ ըլլայ, ամէն։ Արդ անոր, որ կարող է ձեզ հաստատել իմ աւետարանիս պէս ու Յիսուս Քրիստոսի քարոզութեանը պէս, այն խորհուրդին յայտնուելուն պէս, որ յաւիտենական ատեններէ ի վեր ծածկուած էր եւ հիմա յայտնուեցաւ, մարգարէական գիրքերով, յաւիտենական Աստուծոյ հրամանովը բոլոր հեթանոսներուն ճանչցուեցաւ, հաւատքի հնազանդելու համար։ Միմիայն Աստուծոյն, Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով, փառք յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն, ամէն եւ ամէն։ Այս է մեր Քրիստոսը, այս է մեր Տէրը, այս է մեր Աստուածը, այս է մեր Աւետարանը։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, անոր համար կ'ըսէ, ուրիշ բան չի թուի միտքս գիտնալ դնել, բայց միայն Քրիստոս եւ այն ալ խաչը եղած։ Փառք կու տանք Տէրոջը։ Գիտենք, գիտենք, որով ենք հաւատացեր, սիրելիներ։ Գիտեմ, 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 որով եմ հաւատացեր։ Կրնա՞նք ըսել բոլորս միասին։ Գիտեմ, որով եմ հաւատացեր։ Նորէն ըսենք։ Գիտեմ, որով եմ հաւատացեր։ Գիտեմ, որով եմ հաւատացեր։ Միայն Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն, ամէն, միայն Յիսուս Քրիստոս։ Ուրիշ բան չի թուի միտքս գիտնալ, բայց միայն Քրիստոս եւ այն ալ խաչը, խաչը։ Փառք, պատիւ, երկրպագութիւն, զօրութիւն իրեն, հիմա եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Այսպէսով կը վերջացնենք Հռովմէացիներու գիրքը։ Տէրը կամենայ, գալ շաբաթ յաջորդին պիտի սկսենք Հին Կտակարանէն։ Կ'ուզեմ, որ Հին Կտակարանի մէջ տեսնենք, թէ ինչպէս Նոր Կտակարանը Հին Կտակարանի մէջ է եւ Հին Կտակարանը Նոր Կտակարանի մէջ թաքնուած է։ Ինչպէս մէկ է Աստուծոյ խօսքը, ինչ հիանալի եւ ինչ հրաշալի, ինչ հիանալի, իրապէս, պիտի պատմեմ կրկին, կրկին, ինչ հիանալի, ինչ հրաշալի, փառք ըլլայ Տէրոջը։ Բոլորս ալ։